Дзӕуджыхъӕуы сарӕзтой интеллектуалон хъӕзтыты фестиваль «Алания IQ». Сбастой йӕ адӕмыхӕттыты хсӕн хӕлардзинады ӕппӕтдунеон бонимӕ. Фестивалы сӕ зонындзинӕдтӕ равдыстой 10 командӕйы. Боны фыццаг хай архайджытӕн бацӕттӕ кодтой интеллектуалон турнир «Своя игра». Архайдтой дзы 16 адӕймаджы. Изӕрыгон та «Что, где, когда» хъазт. Фӕрстытӕ баст уыдысты истори, культурӕ, политикӕ ӕмӕ спорты къабазимӕ. Фестивалы сӕйраг хӕс Цӕгат Кавказы республикӕты минӕвӕрттимӕ хӕлар ахастдзинӕдтӕ ныффидар кӕнын, уыимӕ ма сӕ фӕлтӕрддзинад кӕрӕдзийӕн фӕхай кӕнын. Уазджыты хсӕн уыдысты Цӕцӕны республикӕйы минӕвӕрттӕ. Мадзал архайджытӕн сарӕзтой экскурси Дзӕуджыхъӕуыл. Уый фӕстӕ та уыд тымбыл стол «Установление толерантных и дружеских отношений» темӕйы фӕдыл. Алы хатт дӕр зӕрдиагӕй ӕрбацӕуӕм ардӕм. Ӕнгом бастдзинӕдтӕ нын ис интеллектуалон клуб «Альбус»-имӕ. Цӕгатирыстойнаг ныхмӕлӕуджытӕ кӕдфӕндыдӕр уыдысты тыхджын. Тынг нӕ фӕнды ахӕм фестивальтӕ куыд сарӕх уой, фӕндаг сын куыд уа. Алы республикӕ дӕр афӕдз кӕнӕ дыууӕ азмӕ иу хатт йӕхимӕ куы аразид турнир, уӕд махӕй ӕхсызгондӕр никӕмӕн уаид. Кӕрӕдзийы тыххӕй фылдӕр информаци куы зонӕм, уӕд уый мӕнмӕ гӕсгӕ у ахсджиаг.